Seminario ta bayendo hopi bon, tin basta basta hende atendiendo. E ta hopi interesante con Martin, nos invitado for di Merca, ta splicando con bo por optimalisa tur bo gastonan di imprenta den bo negoshi. Na moda cu bo print mas eficiente, anto spaar bo compania placa. Entonces, claramente cu mas tanto cen e compania spaar, mas tanto cen tin pa haci otro cos den compania cune. Tin un toke di magia sigur cu ta grei pa menciona cu ta e parti di un fee bo ta paga, anto no kibra cabes cu hende bay cumpra cartridge, bosan ta bay tin control total di e machine cu worde adkeri cerca boso, anto bosan ta pasa ora ta cerca di caba pa yena cu e cartridge cu ta rekeri. Corecto, bo sa mira pa haci bo huiswerk hopi bon. Esey ta berdad, e ta un servicio totalmente maneha. Caminda cu abo como cliente no tin cu worry. Bo tin machine ta buta eynan na hocus pocus nos a yega presenta cu toner, hocus pocus a yega presenta ora cu e machine daña, anto cu 95% bo no tin dolor di cabeza relata cu e machine. Claro cu tin cierto cosnan cu nos no por premira manera holo, ta algo cu nos no por premira, pero por 95% nos por tin un miho control riba bo ekipo, na modo cu abo no tin cu preocupa over dje prenta, anto bo por concentra riba bo negoshi. Y e ta bon tambe pasobra bo por get back y tambe eventualmente bo sa por duna conseho tende. E mashin ke wòrdu mal usá pasobra tin shen papel èkstra ku wòrdu di prenta. Anto riba bo por verhal e bèk riba empleado pasobra e senario aki laga nos ta franko i abrí ku otro. E ta tuma lugá hopi den gobièrnunan na Boneiru rònt mundu. Bon, ya mi no tin komentario ku e ta tuma lugá na gobièrnu, pero en bèrdat bo ta duna e sea e doño di trabou òf e instansia un mihó kòntròl riba kiko ta wòrdu di prent. Anto klaramente un mihó kòntròl ke men ku tin ménos mal uso di e ekipo. Por bisa tambe Andrew cu ultimamente tambe e prijs di e machinenan cu boso ofrece a baha drasticamente tambe. Corecto, e nos tin un launch di varios machine nobo, esun mas grandi den historia di Xerox y nan ta hopi atractivo na e mercado. Y eficiente mas o claro den loke ta funcionamento. Esey ta esey ta no a cambia nunca. Por ta un mensahe final toch na Andrew, na tur hende cu por ta ainda no ta consciente como doño di trabou, entrepreneur, doño di negoshi, compania, pa nan hala cerca, yega cerca boso Pa informashon, pa kualke quotation, vrijblijvend men ta bisa, pa asina por adkerí e mashin ku ta apropiá pa nan negoshi. Mas klaro, abo ku ta empresario, bon bini, por fabor bati na nos porta, yama nos na telefòn, manda un email, bai riba nos website, riba Facebook, loke sea ku ta ta e medio ku pa bo ta mas fásil, habi drenta den nos porta, nos tin tur informashon pa bo, vrijblijvend manera Samir a bisa, i nos ta basta sigur ku e lo atraé bo.